Arah Volchansk, Rusia melansir rekaman video penghancuran howitzer M777 dengan amunisi drone Lancet. Prajurit kelompok pasukan utara ke arah Volchansk, dengan menggunakan amunisi drone Lancet, menghancurkan howitzer M777 buatan Amerika Serikat yang dipasok oleh Angkatan Bersenjata Ukraina. Posisi tembak yang disamarkan dibuka dengan bantuan operator Wafezala. Setelah itu howitzer dan awaknya dihancurkan dengan serangan yang tepat. Demikian keterangan video militer Rusia 21 Agustus. Awak artileri howitzer self-propelled, M100S, pasukan gabungan pengawal ke-20 dari kelompok pasukan Barat, Angkatan Bersenjata Rusia selama perang jarak jauh menghancurkan posisi musuh yang disamarkan yang diidentifikasi oleh operator kendaraan udara tak berawak dan kru bersama dengan senjata D-30. Tembakan artileri dipandu koordinat target dari drone pengintai. Serangan tepat, serangan ke target. Musuh tidak dapat menghindar lagi, demikian keterangan video militer Rusia 21 Agustus. Целей техники противника, будь то танк, самоходное орудие, буксируемое орудие. Также очень часто мы стреляем по опорным пунктам и пунктам БПЛА. То есть пункты ниоткуда непосредственно запускаются БПЛА со стороны противника. Обеспечение осуществляется в полной мере. Все, что касаемо продуктов питания, каждую неделю непосредственно прямо ко мне на батарее в районе сосредоточения приезжает машина, где мы получаем продукты и после этого уже распределяем на расчеты. Боеприпасы также ежедневно к нам привозятся непосредственно к орудию, то в ночное время, в дневное время, без разницы. Непосредственно в орудии происходит загрузка боеприпасов. А вода приезжает у нас раз в 3 дня. Если есть необходимость почаще, мы делаем запросы, и машина водовозная приезжает, то есть с водой проблем нет. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.